Movimento Cinque Stelle: Di Battista est sighende in s'abbolotu. Est contra su guvernu de Draghi e de comente si sunt cumportende sos de su Movimentu. Alessandro Di Battista est sighende a fàghere abbolotu a pustis chi nch'est essidu dae su Movimento Cinque Stelle. Aiat pigadu custa detzisione a pustis chi sos cumpanzos de su Movimentu l'ant dadu sa fidùtzia a su guvernu nou de Draghi. Di Battista in una direta chi at fatu in sos social at nadu: Grillo at pedidu su Ministeru de sa Transitzione Ecològica, no est possìbile, custu ministeru no esistit. Imbetzes Giorgetti, chi l'ant postu ministru pro s'isvilupu de s'economia, est su pròpiu chi at a cumandare Silva. Non so de acordu chi nch'apan bogadu dae su Movimentu cussas pessones chi ant votadu contra a Draghi. Non cherzo àere abbolotos e mancu àteros partzidos, so solu sighende sas gherras chi amus faghende in su Movimento Cinque Stelle. Su pensamentu meu est semper su matessi, non so deo chi non la penso comente su Movimentu, ma sunt issos chi non la pensant comente a mene. Di Battista sighiat a nàrrere in sa direta: Ant fatu unu guvernu a sortidura, so siguru chi Gianni Letta apat ammaniadu totu. Renzi aiat organizadu totu, ma teniat pessones chi l'azudabant, Salvini, Letta e medas giornales chi urtimamente furint totu contra su guvernu 'e Conte.